Si votre tronçonneuse ne démarre pas ou peine à démarrer, il peut y avoir problème de crépine. Vérifiez qu'elle soit bien filtrante, qu'elle soit pas trop dure, il faut qu'elle soit souple. Il faut que l'essence passe bien en travers la mousse. Si elle est souple, pas de problème, vous la remettez en place. Opération terminée. Dans le cas contraire, allez voir la vidéo comment changer une crépine.